Sounds of the Couple. 4 pasangan romantis, 4 pasangan bersuara emas. Untuk pertama kalinya, 4 pasangan alumni Dangdut Academy tampil bersama di panggung gemerlap konser raya. Si Devi dan Avan, April dan Robi, Lina dan Valen, Tasya dan Ardiel. Menghadirkan chemistry yang bikin baper dan karakter unik dari tiap pasangan. Aku akan selalu menjagamu. Nanti kita menikah ya. Bahagiaku ketika berada di sisi. Saksikan kemeriahan 2 malam puncak konser raya 31 tahun Indosiar luar biasa. Malam puncak pertama 10 Januari, malam puncak kedua 11 Januari pukul 19 live di Indosiar dan Video.